Kwangena umzukulwana kaNombesi, umzukulwana kaSikutukutu, ndihamba namatshawe, ndihamba namandlovu, ndihamba namaqoco. Kaloku xa nditshoyo ndihamba nezihlwele zasemabheleni. Asiyazi nokuba yile COVID na okanye yi-global warming lisigodolisa kangaka. Siyagodola abantu abahle, kodwa ke masigodole sisiya namhlanje kulo sithathu lola suku esiye siphathe khona amachiza, siphathe khona loo magqabi, loo maxolo, loo mathambo, siphathe imihlaba. Kaloku siphathe amafutha xa siphethe izinto zokunyanga. Sithi wena oqala udibana nathi subscribe ukwenzela ukubana kuthi xa kuphinde kwaphakwa umenywe nawe kwisithebe samabhele, hit that notification ukwenzela uba uzukhunjuzwe ukuthi hayi uphinde wakhona. Kaloku ubhele lihle lesabata ludume ngokushumayela. Njengoba sisitsho nje sithi namhlanje ngolosithathu zikhona izikalo abathi bhele besifuna ungena esikolweni singamane sicuntsulelwa kwezinto zesikolo. Sisayicinga ke bantu abahle kuba kaloku sivalile, and njengoba sivalile nje we have no plans zokuba kuphinde kubekho enye iklasi either than liqhubayo. Kodwa ke with the pressure we are still checking the modalities. Ukuba ikhona into esawuza nayo sawubuyela kuni sitsho sithi nali cebo esize nalo. Aswagawule siwarhuqe kaloku namhlanje xa sithetha ngaloo nto inkulu, isigidi. Yabona ke xa uthetha ngesigidi uthetha ngama-1000, uthetha ngento ezinemali. Abantu bavula indlebe, abantu bayithanda imali. Ukhona omnye uyafona uthi tata uBhele ndifuna imali, ezi zigubhu ithini into yakhona. Ukhona umuntu othi mandithathe isigubhu ndosifaka emangcwabeni ndilale khona, ndawuvuka ndimhle. Ungakwazi na tata uBhele undiyela ibe nguwe luzawulala kula mangcwaba? Ndathi faka imali uzobona. Umntana eBhele uyayithanda imali, faka imali uzobona. Benzawuthatha loo mali kaloku ndiye kwingcwabela likufutshane ngqengqe ndifotwe, ndisuka apho ndigoduke ndizohlala apha ekhaya ngengomso ndithi hayi ndiyile. Nantsi imali yakho yesigubhu, khawenze kwenzeke ke mntana omhle utata uBhele atye laa mali. Njengoba sisitsho namhlanje sithi sithetha ngayo le nto kuthiwa ngusigidi okanye isigidi. Abanye bathi usigidi, abanye bathi isigidi, ngesilungu bathi yi-mercury. Inamagama aliqedlana ke, the Greek word bathi yi-hydrochrome okanye ke ngesilungu bathi liquid silver, bathi ngu-quicksilver kuba kaloku le nto ingathi xa uyijongile is a liquid, kanti chemically is classified as a metal. Iba yi-metal at -31 degrees, ibe yi-liquid iboile phayana xa sithi 356 degrees centigrade. Ngabantu abayisebenzisayo ke abakwazi uzenza ezo nto zoyibilisa noyinyibilikisa. Asikwazi uzenza thina ezo nto mntana omhle, kodwa sikuphethele yena usigidi. Kuthiwa wenzani usigidi lona? Isigidi xa sisetyenziswa chemically benza into ezininzi. Wena mntu ukuyibone i-thermometer, wena mntu usebenzayo pha ngokwakha, laa nto imejarishayo nguye usigidi okanye imercury. Yasetyenziswa wena mntu ophelelwe yi-bulb okanye i-globe. Xa uyophula kukho laa nto isilver pha ngaphakathi, kuthiwa iglobe yakho ilahle kude nabantwana. Yiyo ke leyo iba khona kwezo fluorescent lights. Yasebenza kwii-mercury batteries, iyasebenza nakubantu be-x-rays, ingakumbi eza x-rays zakudala babeyisebenzisa le nto. Baphinde abantu bakuthi oozama-zama phayana ezimine bayayisebenzisa le nto. Uzawufumanisa ukubana xa ufumene laa mhlaba wegolide, umhlaba lo othe from i-iron ore wakrashwa kwaphuma lo mhlaba, uwubeke wena ufake ezipokothweni ugoduke. Xa ufika lo mhlaba uwufaka kwi-2 liter. Siyafundisa ngoku kwenza igolide. Uthi xa uyenzile ke nathi usikhumbule uphose nalapha kuBhele ukuba nguye lo wayeze neli qhinga naye alibe Samuel okwenziwa kwele golide. Bafaka laa mhlaba ke mntana omhle, bagalela amanzi abilileyo kuhlukuhlwe ube nesiyezi. Nje babeyenza nje loo nto sebeyifakile le mercury phayana ngaphakathi. Bazawuyenza loo nto mane kuchithwa la manzi kuphinde kugalwa amanye amanzi abilile kuhlukuhlwe kuphinde kuchithwa. What happens is le mercury will bind to some of le mihlaba. Yile mihlaba ke ebhayindwe yila mercury abathi bayithathe bayoyitshisa kuloo Bunsen burner, loo nto ine-temperature ephezulu, kuphume loo gold. They recycle ke imercury le kuba umane upressa iphume imercury usheke laa mhlaba ubhayindile. Ngoozamazama begolide ke
Bo uphendule ke ngoku xa ugqiba uthetha ngalento umbuzo wokubana kutheni imercury idura kangaka nje. Ufumanisa uba into engange-kg yayo can go up to 1,000 rand. Xa uhamba uyothenga kwezi ndawo zamayeza bakuthengisela into engangezipho kuthiwa yi-10 rand. Is because abo zamazama kuba beyithenga le mercury kakhulu, it increased iprice yayo. That's the first reason. The second reason, there are many treaties in the United Nations that kick mercury out of commercial use and out of medical use because kufumanisa uba imercury lena inobungozi. Zikhona izinto ezazisenziwa ngayo le mercury kwafumanisa uba izinto zihambe kubekho ubungozi. Now they are getting rid of mercury. Because of getting rid of it, there are regulations ezithi imercury is prohibited. Now xa ithengiswa ke ngoku seyithengiswa kwi-black market. Xa ithengiswa seyithengiswa duru if you don't buy it from i-black market, kodwa yona iseyinto efumanekayo, yinto ekhoyo, ikhona kuyasetyenziswa ngabantu bamayeza. Bayibize ke besesiyibizile bathi isigidi, abanye bathi intsimbi, nayo yayibona uba yintsimbi nyani, abanye bathi umviki. Inaloo magama ke imercury le isigidi. Yenzani ke le nto Bhele kuni nina bangomayezeni? Kuba kaloku umntu akayihoyanga le kuthi le nto isebenza kwibhetri. Sawuyenzani ibhetri Bhele? Sifuna imali, sifuna unyangwa. Apha ke emayezeni imercury le okanye masithi isigidi sisebenza kwizinto eziliqedlana, but the most common, particularly wena mntu olandela abantu abathakaza, ufumanisa uba the most common bayisebenzisa kumabhanti. La mabhanti ngala oonoteksi, ufumanisa umntu unebhanti liminxile athi ngalo le mani bayindindisholo lela bhanti. Ngala mabhanti basibetha ngawo akufaka impama ushwabana isandla. Lo mabhanti ke bafaka inqwaba eninzi yamayeza, bafake usigidi. What you'll notice njengoba sidiscussa isigidi is one mercury any weight. Xa kuthethwa nge-kg, xa ubona le nto i-kg yakhona would be into encinci to be i-kg in a weight. So isetyenziselwa the weight yayo ke ngabantu bamayeza. So it gives i-weight nalaa mpama yalaa mntu. Ithi xa isuka laa mpama isiza kuwe uyibonise kude kodwa ubone seyikufutshane qhwa kulayita intlantsi thixo. Safa ngabantu bamabhanti baphinde bayisebenzise xa beqinisa amakhaya. Njengoba kubethelelwa nje izikhonkwane, kuloo nto yenziwayo ifaka imercury for the same reason yokuthi la mayeza lana abe ne-weight, la mayeza asebenze xa kuqiniswa iimoto zabantu. Kuphinde kufakwe yena usigidi. Abathwalisayo ke omayezeni, njengoba besithethe ngomdlebe kwezi veki sigqithile sathetha ngesandawana, bayayifaka nayo le nto isisigidi to bind yonke laa nto yenziweyo phayana sekuthakatheni. Abanye bayisebenzisa ke isigidi for isithunzi, abanye bayisebenzise for isithinzi. We are going to discuss ke amanye amayeza athandwayo esithinzi. Sizawufika ke kuwo lo mayeza komnye wabo lozithathu. Uyafakwa ke imercury. Abanye bathi ke bayisebenzisa yona ukunqandela imipu. Caba umntu xa edutyulwa le mercury yakwazi uzibloka eza bullet. By the way, there was a time apho kwakukho ibullets ezasenziwa kufakwe yona imercury, but we learn ukuthi azisekho ezo bullet zikumila kunjalo. Bayisebenzisa ke lento abantu bamayeza ukuhlanganisa lo mayeza. Xa umntu besenza loo nto ayihlanganisileyo afake yona imercury lena isigidi. Kanti ke abantu abenza izibunge, they are divided. Abanye bathi bayasifaka isigidi kweza zibunge to bind onke lo mayeza. Abanye bathi asifuni into ina weight xa sisenza isibunge, sifuna into ezawudonsa nje kakuhle abantu bazizele. Ixhomekeke kuwe ke wena mntu wenzayo, kodwa ndizama ukuxelela ke ukuba abanye bayazifaka. There are scary uses ke zabantu bethu abanyangayo abenza izinto uqonda nawo nayo indawo yokoyika, kodwa ke kuyenziwa ngabantu bakuthi benza izinto zenzeka. Ukwazi umphikisa umntu wamayeza xa esenza into yakhe. Kukhona bazawuthi xa bekuqaphula kulo mayeza bafake yena usigidi, bakuqaphule kufakwe ke loo ntsizi okanye loo mayeza anesigidi
i-problem yesigidi is insoluble. Can you imagine ngokulento xa ingene in your bloodstream ihambe iyofika kwi-capillaries, it has a high potential ukuba izawuzibloka ii-capillaries zakho mntanomhle. Kodwa sithethi loo nto, sichaze izinto ziskeri. Abanye bathi xa unolusana ufuna ukuba uliphungule ezi termination of pregnancy, as abortions, baza kunika ke imercury lena kuthiwa sela ukwenzela ukubana uzoliluza olosana. Baphinde abanye bathi xa ukhulelwe ucinga ukuba olusana lude luphume, sela nanku usigidi. I went through reading ke mntanomhle ndizama ujonga how safe is this thing. Xa sifunda ke safumanisa ukubana eyona nto ithethwayo ngabantu abacaba baphandile bathi imercury lena xa uyisela uyayangena apha emlonyeni yophuma kwigadi phaa ekugqibeleni unaltered. Bathi ke xa beyichaza le nto ayinabungozi. Asifuni utho ke mntanomhle ukuba ayinabungozi besithi abatshoyo ukuthi xa kwenzeka loo nto umntu athi ubhele wayethe. Khazifundele ke nawe phambi kokuba uzibone sewusela imercury so that ube sure ukuthi le nto yenzayo is safe, ukwenzela uba if ayikho safe ungatyholi mntu ke mntanomhle, ungatyholi kwawena. Baphinde ke abantu abanyangayo bathi bayisebenzisa bona xa betrita i-STI, abanye bathi bayisebenzisa as an aphrodisiac. Aphrodisiac ke ngumcimbi omhle, ngumcimbi onzima, ngumcimbi omnandi. Le nto yenza utata akwazi uwela ngapha kweziko tshona kwela cala ngaphaya afike kwenzeke kutata ubhele. Nazo ke izinto zayo imercury isigidi. Ukuyisummarize le nto xa uyijonga esi sigidi, isigidi effectively senza into ezimbalwa. 1, kuthiwa siya kuqinisa ukwenzela uba ube nguloo mntu oyikwayo, oyikekayo, ubethayo. Abanye bathi isigidi siyasebenza ukukuphathela okuhle, ukukuphathela imali. You'd believe ke xa ucaba le nto it binds. If uyazifundela uzawufumanisa ukubana njengoba be-extracta ngayo i-gold, they extract even ezinye ii-metals from ii-ores zazo okanye from amatye azo. Ithi loo nto mhlawumbi nawe ingakuthathi kubeke endaweni ke wena mntu ufuna imali, ungathi ke xa unemali usilibala umkhumbula ubhele. Inamadoda ubhele uyazinabela nyokapho yomnyusa ubhele phayana evenkileni ka-my friend. Sithi masiyeke nilale ke bantu abahle, sizawubuyela kuwe wena mntu osenomdla wesikolo sibone uba singenza ntoni ithini yomaphi. I-thinking so far as we are discussing, it may not necessarily be like 8 weeks, but we are still working on into possible, into viable, doable, ukwenzela ukubana ungakhala uba ubiziwe uthi hey khawulezile le yami into andiphumanga nanto. If there is nothing practical, will remain sisithi isikolo sizawuvula kulo nyaka uzayo. Masibulele ke sihlwele sicamagushe kwabantu besithumile nanko usigidi, mthathe uyokwenza ama-million okwangosithi makube xhosa kubele camagu.